Ici, en vallée centrale, le fleuve n'a plus de sous-titres. Ce long paragraphe sans ponctuation roule sa mécanique sur des kilomètres hors piste. Il ne coule plus dans la nature, mais à côté, parallèle au pays, étranger. Il court comme une greffe au milieu de la plaine, solitaire, voie express. On l'a vitrifié, on a plumé ses variantes, réduit son espace naturel, anesthésié, raidi au goudron. Il s'est tu dans ses digues, insensible, abstrait, métaphysique. Un fleuve d'eau qui n'en est plus, gommé, oublié, une bande magnéto insonore, un marathonien silencieux, filiforme, qui tourne son liquide direction Vernaya, les dranses sur le dos, les rivières dans leurs seringues cimentées. Le Rhône n'a plus de relation, plus de connexion sensorielle avec la terre, de connaissance avec le monde qui l'entoure. C'est un gisant d'eau sous la surveillance de ces gorilles, les canaux entre les sémaphores du gazoduc, de l'autoroute, du chemin de fer et de la nationale. La peau nue, épilée en cul de poule, désinfectée par les digues jusqu'à Collonges, où on lui fait l'honneur de mourir obèse pour cogner ses kilowatts dans le roc, à l'usine électrique de Lavey, avant d'étirer son intestin grêle jusqu'au lac. Le Rhône ne surfe plus comme autrefois, entre les espadrilles des saules et le cuir tendre de la Pôte. Il a perdu ses dunes, ses étangs, ses forêts, ses appétits de forcenés, ses querelles liquides. C'est le corset, le bagne. On ne l'aime pas. On n'a jamais apprécié ses filasses d'eau, ses giclées de boue, sa crasse de nomade. On lui a tourné le dos. Pas même une guinguette sur ses bords. Pas une banlieue, pas un faubourg ne vient tremper ses godasses dans son sable. Aucune plage fluviale le long de ses quais surélevés. Solitaire, c'est un fleuve de série B. Et pourtant, quand je remonte le cours du pays, j'emprunte souvent cette cité dortoir, son squelette enregistré. Malgré l'anorexie des feuillages, les rossignols élaborent toujours leur alchimie nocturne et les épineux leur grain d'or rouge. Malgré la ruse des hommes, la Pôte crée encore des résidences secondaires, des clubs privés de bêtes sauvages à l'abri des insecticides et des impératifs maraîchers. Mais je me demande pourquoi ce fleuve corseté, ce pylône d'eau étriqué m'attire autant. Qu'a-t-il de merveilleux pour que je fasse le guet chaque fois que je le rencontre? Pourquoi suis-je à l'affût de ce glacis amidonné? Je crois que j'épie mon adolescence, que je viens soutirer au fleuve des souvenirs, des rêves, récupérer mes acnés à travers son existence de chineur redoutable, quand il draguait la plaine avec ses inondations en déplacement perpétuel, avec ses boursouflures de pierres, de racines, quand il n'avait pas encore reçu cette éducation raisonnable, cet esprit intéressé des forces hydrauliques, ces reins artificiels. Je cours aujourd'hui à la recherche d'un Rhône indécent, d'un mythe en traversant une plaine asphyxiée. Je cherche la beauté sauvage disparue au profit du rendement. Je cherche l'ancien fleuve menaçant le terroir à travers le polder agricole d'aujourd'hui. J'ai l'impression de poursuivre un cadavre enregistré sur le cahier des illusions.
Je me sens comme un cheminot en train de changer d'aiguillage sur un quai où les trains ne passent plus. Je crois que je regarde la débâcle future à chaque voyage et que je rêve d'un hôtel avec des volières de bouleaux et des roselières de fauvettes pour écouter la houle de l'autoroute voisine qui s'enfonce dans la nuit carbonique servie dans une pâte feuilletée d'hydrocarbures.